Кӑҫал Чӑваш Енре пысӑк инкек пулман. Ҫӗртме уйӑхӗн 27-мӗшӗнче муниципалитет шайӗнче синкер лару-тӑру тесе йышӑннӑ. Ҫил-тӑвӑл ҫичӗ шкулӑн, виҫӗ культура ҫурчӗн, нумай хваттерлӗ виҫӗ ҫуртӑн ҫивиттине илсе ывӑтнӑ, хресченпе фермерӑн пилӗк тата 160 уйрӑм ҫыннӑн хуҫалӑхӗсем шар курнӑ. Ҫакӑн пирки каларӗ те Чӑваш Енри синкер лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Сергей Павлов регион ертӳҫипе Олег Николаевпа тӗл пулсан. Вӑйлӑ ҫил-тӑвӑл Комсомольски, Йӗпреҫ, Канаш районӗсене ытларах шар кӑтартнӑ. Халӗ инкек пулнӑ вырӑнсенче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Социаллӑ объектсемпе пурӑнмалли ҫуртсен смета хакӗ ултӑ миллион тенкӗпе танлашать. Специалистсем пурӗ 160 яхӑн пурӑнмалли ҫурта тӗрӗсленӗ. 491 ҫынна финанс пулӑшӑвӗ кирлине палӑртнӑ. Вӑл 5 миллион тенкӗпе танлашать. Пӗр хутчен паракан тӳлеве илме 481 ҫын заявлени ҫырнӑ. Кил хуҫалӑхра куллен усӑ куракан япаласене туянма тепӗр вунӑ ҫын пулӑшу ыйтса ҫырнӑ. Вӗсене 50 тата ҫӗршер пин тенкӗ тӳлӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев инкексенчен хӳтӗленме тата вӗсене сирсе яма профилактика ӗҫӗсем тӑтӑшах ирттермеллине каларӗ. Йывӑр лару-тӑрура ҫитӗнекен ҫемьесенчи ҫул ҫитмен ачасем, пӗччен пурӑнакан ватӑсем те тимлӗхре пулмалла. Чӑваш Енри синкерлӗ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Сергей Павлов каланӑ тӑрӑх, иртнӗ ҫулпа танлаштарсан пушарсен шучӗ 15% чакнӑ. Шыв-шур ҫинче пулакан инкексем 25% сахалрах пулнӑ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов.